Good morning. Anui ngka chuna Zeme Hillsiders bau, Upper Assam ge hedui naibe ziegene anui flood relief drive, Ninglo Lungria Student Union bau ze collaboration tew lu ze anui namai tingnai mipui nrang ai mai wangchang da. Da ngka chuna anui riders me bau tat chu ra hangge hang a lu ze line up tew la da. Kane weather siabe ziegene namai anui gari dibe ne keki met ta ku. Da ze Laisong gene haimena ze dau dai de lei. Thank you. Oi. View ze plan ta da. Ma weather me ziong lau la. Lu ka pe, dong dang ka. Oi, di mei. Ha? Hey, hey, hello, bro. Bro. Manchuk. Hey. Tu ka mari mo. Yo. Tei, tei ma e. Ai, kia lu tei, tei lu tei wa. Tei long nai tei long da. Na tei mang mo. Last day ngui ta gu le, na gum tei tei mo. Abu le. Nui ka ta pe ku da. Weather a ting du mai la. Ka ta pe ka lu ze. Bike, car. Hello guys. Hello, anui gu nurse pui. Ready mei? Nrui ne ma mei. Kechu ma ne nrui ba ma ka. Kechu nai. Chu mei. Ma bam na. Anui. Tachu la da. Da Haflong na ta Shillong ne tachu da. Chila 7 mo ga ta chang da. Na anui gu 7:38 ka anui program chu da. Haflong a kumo na. Tingrui mai. Mali ba la se lei. Anui a, pelung a tan bau a. Tege mpia mak ka kane, ai, right tan bau a, ting i mak te ga, tege ge ga. Nap ne ge heu. Sede, sede, di ko, ta ta ku ya. Di ge ze, ju nang ka weling te kun ha kong chum lui. Mayang ziegene. Ge, ge da. Elo ka overtake te chuna. Ko rai lo ka overtake te chuna. Puya nai ram dong ka. Ni je ram ram do. Gari te te di de. Na ka ka ni do planning te la mui. Pui ki tok kam na na. Alia mepi, Hangrum, Kokum. Chila na Tamenglong. Pui ram na teleu za. Tamenglong mepi ta ko. Yo. Mau rang chang da. Okay. Gospel ne da da, gospel le ne ma da lak ti da. Gospel concert ren ta be. Dai gu ma mai, right. Ta da. Ha? Hello, hello. Ya, talan. Hello, hello. Sei ma gu. Sei ma. Sei la, sei la. Sop sop, sei la. Le mi le ma. Lei ba, lei ba. Bus fail kore ya. Ha? Lei ki ga zat la. Na ze. Chu da re. Hello, hello. Lum ko ne de. Nui kangpui kimchu chu ngua ge kidre da. Cha nui ka rot ku dam la. Pa pe na dung ta chu da da. Ang ke ka de de tau sing di ko de. Lak tu gai. Oh, ali me sta la do do da. Mau di de, do de pre bo. View up do deng. Ziong da view up. Oh, jai di goi. Ka ka te te la. Koi te ko. Maggi. Ha? Maggi. Maggi tak ne. Lai song da, lai song ka dei de da. Ni ba song ma. Lai song bazar, sebe pezi talang, ba mong chang. Mai lai song chang mai zo. Bari na. Lai song chang mai zo, pali chang la, nui ka lai song chang la. Lai song chang lu, zela dang ka nui. Song chang da. Ajay, good morning. Morning. Ai, zangge party kulo ga penui ne. Kedi te lu zang ka. Aja, okay. Donation box, flood relief drive. Eda. Na, fana. Hey. Na ram, agum di na pali be lam ta zo. Na, agum bam be nang bam be, ziegene goti ta kelak di zo. Oh, kasang, kasang. Nang nai chu te re sang da. Azang na ne. A khegi du langzun nai ko da. Anui gu sound box ta. Lang gai ma ka langzun nai. Ne. Tele lu bre. Ne, mi num lei. Pei du zang na peu pe num lei. Mai klo chai mai da. Nka president pen keu che. Nang ko ne amri lang ngau re ko. Tau gu me chi ma lei la re. Na song du pali be kat ku dai de. Ri kangchingbe ramme ze, nangnui sui ze. Tei'mbia gai ra hangge, kiam gai dai ze lamui lei. Pedeu zene, anui, namai ge anui puiname, Upper Assam ge, hedui naibe gene, hereu ze, bam ra hangge, nga gai ra hangge, program let kai ze lamui lei. Chipau hang ziegene. Aipau chunage kuâ kechibe sabe bam sing gene anui program lu keu gu lei. Chidaze, anui suage gari kangkingbe ramme ze. Heleu ro. First donor. Anui pui de, pa ne. Anui gu fundraising first donor pe ge de. Okay. Oi, chief pe. Ai ti pack wi lam. Pa pack wi. Anui gu receipt wi la lam. Bag le bag. Apo na hang da ka ma. Hang da wo. Cha kam mo. Thik hai, thik hai. Si de na poi na. Ko la, ko la. MC sang da. Wi lam, wi lam. Anui ze, ka tingruibe ziegene. Ze sia sia bi da. Plus du anui. Ka na kuai, kuai na ta pe ta ka la da. Donor bung a kinchu. Donor bung a lia kai lu na. Wi, wi la me pi na. Da, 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 sini kam da, da. Da, da. Ze sia di kam. Ali, ali kai lu ni. Ka, ai, ang sama donor. La ta da, ta da chini. Aide, anui gu second donor. Sui ze pie da. Sui sang da. Thank you, thank you. Sui sang da noi. Bolero ko la lo le. Bolero wi la la. Hey, sui sang da le ne. Ni chu. No, hai ba. Ra le de. Yo. Point na kamo. Wa. Table point na. Table point na ma. Yo, ai de ni. Maro man kinga so. Table point na. Blood test. Ping du rui tat la, ta te rap du tat tat la da. चाहे जो भी हो, काम नहीं रुकना चाहिए। And just like that, we continue with this donation drive. Just by our village town. Number, special song, chige tew dai ra hangge, anui kangpeu, Posamhuing, pa ne chige heleuibe tew dai gu, zai speech if any, chaume, wanggaime, student lam gene mei, anui riders lam gene mei, nune, hela gene, ngkia wanggaime, samsa nei ma hangge, anui speech, chige phi pei gu lei, zai rang ai da. Zaine program continue with announcement till the end of the program. Chige anui announce tew ze apau lam ge rang ze zai donation. Anui peiwang ai nem ze anui kuâ ze chipau ge ending ria anui bam tat tu da. Zaine nâlangbe ge offering prayer. Aige kela peiwang ai pe, kela peiwang aime leine peireige. Zai anui teitatew ra hangge hingnam gai ra, kelum gai ra. Anui pau, Rakechingpeu Iwangpeu, pa ne anui hangge offering prayer, chige kakelumbe bam gu lei. Pau ziegene anui peting tei nti ta di ze, ngkane anui gu program tatkeu ra hangge tewchu de lei. Ngkage anui gu raitube program tatkeu ra hangge opening song. Heleu ibe tew ra hangge, anui kangpui Miss Ringgang Ile, pa ne heleu ibe tew pechu kuai de lei. Anui aipau program tei gaibe ze haimena ne chi ra numai da. Anai a social media ge kelak ibe ting, kedeirei rasam, minute kat kena gene chikam bering ting ge anui lungbe ziegene. Anui puiname, hezat kecham chamme Upper Assam ge bamme, Sibsagar District benai Jorhat District ge, hedui naibe ne penui ki ramme tewsia kam di, penui gu kauring ramme chai kam di, penui bam gai rabe bam ga dibe ziegene hezat leine ne kedeirei ge Assam gu runne mak ze donation tew tat ze la de lei. Chipau ziegene anui ziene du, anui lei ze anui lungge kehungbe kanggiabe la lei, be tâtew liai ra hang ziegene, namai aipau program ze anui nrang aibe kau de lei. Haflong ge lei ze, district ge disaster management, zaine help society, NGOs me bau. Kagene anui Zeme Hills Rider pungpatbe ze, anui zatme dage railangbe ge focus tewbe ziegene, anui Zeme du exist tew la lei be, kedeireime je teilia ra hangge anui pungpat kaibe ziegene, anui Zeme keloa runne anui mi ne kangam ngam ria, kanggat zai, kangna zai, hekuak poine zai, hepiak poine zai ne du, socks poine du, pichuk poine du, anui ne kangam ngam ria pei ra hang ziegene pau. Gari chum kem ze anui let kai de lei. Zai ne government ne dai ki ze penui hangge budget sanction tew ba anui pie mak lei. Heusu anui ziemna dage, ziemna lungtak bamme ze, anui ziemme lei ze, anui pa ketuapat ze, anui ne penui bam ge tat chang lak ze bam leu su du, mi ne chang di bria, ze anui aipau donation camp let gaibe nangnui ne pei gai dezaine, anui Zeme ne, Zeme Hill Riders, Assam, Manipur, Nagaland, anui ne initiative lu aibe luigum ze, aipau merua ze, penui bam ge pungtat chang ze, anui Zeme ziegene penui ba ge ba la ai gu leibe ze rang ai de lei. Gu nurse ku wang ai lu ze, check tew ta lamui lei, daze nangnui kechîngme sumak, napoine sumak ze, nangnui gu health check up tew bui lei, be rang ai de lei. Tua da, sui da. Anui gu chief ze mesui de lei. Pa ne, namai gu program ze pelam rangzun na bebe ziegene. Zai anui ngka, takeu dai ra. Special number. Heleu ibe tew gai dai ra hangge, aige anui kangpui, Miss Kimchulem Penme, pechu kua de lei. A hang tingnai mi karchibe pedai bei zai. Kepui kechei lung gai nei lei. Iku heli wang gai dui, lai zai te tibe a ring ting ze. Kehungbe rasam ne a rasam teu ku lei. Kepui benai kanggiabe rasam pe pui lau, kewang dai lau, peting ibe. Nang ne pau ai sui kai. Corner tu te tau ki lo. Corner tu lang de. Chige keu ko tu. Kai ta chi. Ke lak di ba ne kyo. Lung di ko ke be nga bang ga. Hello, hello. Riders me bau ne, aigum ze program nrang gai ra hangge, keda gai ze bambe ge, anui lui ga ze kandame peu, Hera Tingwang ne du, pehibe, peizun gaibe be ziegene, anui lui ga ze kandame peu, Hera Tingwang ze du, tuâ de lei be, alam tew ze, saki tew ze, rang gai de lei. Zaine pakenabe ge, penui ki hangge du ga di ze, lung gai rabe bam hangge du ga di ze, kimpum ge nrua ze, pak dai ra du pak dai chi ta di, kimpum gene simkeu ra du simkeu dai chi ta di, ze bam dime ramme, mesikiname ramme, hereu kesang ze lamui de lei. Chigum ze penui hereu ze bambe luage, chau ne tak tu tela gai dai ra lau. Government ne du pie ze teleu ze lamui lei. Kane government ze chau lau dizai na government ze anui de lei. Ziemmena dagene government na pat kau lei. Ziemmename dagene helung kat, sui kat tewchi le lei mak dizai, Zaine kat-kat ze kehungbe ka'nggiabe lung ning ga di zai, anui government du du depend tewchi lak de lei. Kane anui ram Zeme ram ze kelaksia zu di lei. Anui ne hitew hisakbe bam ge lung di de lei. Chidaze mipuiname hereu ze bamme zu du, anui ne hitew dibe ziegene, anui ne hisak dibe ziegene, anui nga du kedibe anui pei chi lak lei. Acheu leu se du, mehut mehut ge, kechak rangkâng ne pei lau du acheu mak lei. Namai chaugume, tew gai ra, sak gai ra gabe luage, rangchi pum kat, mbachi pum kat, ngau lu du pe hangge, hera chang kau lei. Anui, herei kesang ze bambe lua, kezik dui pum kat, melei ge, zautap kaibe luage du, melung wangchangbe kat ngau kau lei nui. Chidaze, namai ge, mehut mehut ge anui, nianglume lei ze, zane anui Zeme lei ze, anui puiname ze, kehungbe tâtew ke lei. Hera ziegene, nang gu hebi chei gum kat, anai ki gu hebi chei gene, anai ki gu tingbung gene, hebi chei kat, leuse du, li gai nibe ze, mâ perung ga mak gu lei. Hera hangge nang tâtew gaibe chang gu lei, kacheube ze. Milungsing gene ningtaube ziegene, aipau riâ kechangbe sa tau gai de lei. I ringbe lungsui ge, tuâbe leu kuâ pui, aize I chi lei. Dui di gum ze nang hungbe, nang ka'nggiabe huikeume lei, tuâbe leu I pei lei. Suibe ringbe la, tingchuibe ning e dibe, aize I chi lei. Ningchu e getewbe, nang samet kaibe kieli ma lei, tuâbe leu I pei lei. Nang I be nge di, a hang lung niam bam lei, tuâbe leu de, I tuâ bam gu, a hang nang I be ze, nang hungbe sau ra ma lei, I tuâbe leu de I pei lei, I tuâbe leu de I pei lei. I ringbe zene ningchu tu ra pei, leu tew zen chi, chi. I ringbe zene ningchu tu ra pei, leu tew zen chi, chi. Nang hungbe nge di, a hang lung niam bam lei, I ringbe ne, I tuâ bam gu, a hang nang I be ze, I hungbe sau ra ma lei, tuâbe leu ne, I tuâ bam gu, I tuâbe leu ne, I pei lei, I tuâbe leu ne, I pei lei. Sui. District से है, लेकिन असम के अंदर आते हैं। उस वजह से हमने न्यूज़ में देखा है, हमने अपना फ़ोन में, इंटरनेट में देखा है कि क्या चल रहा है। सबको पता है कि अपर असम में, स्पेशली शिवसागर में अभी फ्लडिंग की वजह से बहुत ख़राब सिचुएशन चल रहा है। उस वजह से हमने भी सोचा कि स्टूडेंट्स के साथ मिलके हम भी क्यों ना ये डोनेशन में पार्ट लें, क्योंकि एक वक्त का रोटी, एक छोटा सा आपका कुछ भी तोहफा हो या आप जो देख सकते हो, आपने जो दिया है, वो हम सब के लिए एक करम बन जाएगा। उस वजह से आज जो हमने ये डोनेशन रखा है, यहाँ पे डोनेशन बॉक्स भी है QR code के साथ, तो यहाँ पे जो रहते हैं या फिर इस बाजार के दिन में जो मार्केटिंग करने के लिए आए हैं, आप लोग से निवेदन करते हैं कि अगर आपके पास कुछ कर सकते हैं आज, तो आज मौका है। हम लोग आज ही दिन करके हम लोग और नहीं करने वाले हैं। उस वजह से अगर आपके पास अगर कुछ दे सकते हो तो आप आके यहाँ पे भी डोनेशन बॉक्स में भी दे सकते हैं, या तो फिर आपको अगर कुछ सामान देना है तो वो भी दे सकते हो। आपका ऐसे ही कुछ कपड़ा या फिर थोड़ा सा एक दो पैसा या फिर आपका कुछ खाने का एक वक्त का रोटी भी आके आप दे सकते हो यहाँ पे। तो आप सबको निवेदन करती हूँ कि आज हम जो मदद कर रहे हैं, कल हमारे लिए भी कुछ अच्छा आएगा। हमें पता हो या ना हो, उन लोगों को आप देख सकते हो न्यूज़ में कि सब लोग का हलचल क्या चल रहा है। उनके पास ना सोने का जगह है, ना ठीक से खाना पीने का कुछ भी है। उनके घरों पे पूरा पानी के वजह से खाना पीना, सामान, कपड़ा सब बिखर चुका है। उस वजह से आज हम लोग सब मिलकर सोच रहे थे कि आज मदद कर सकते हो, तो आप लोग से निवेदन करती हूँ कि कृपया करके आपका एक दो कुछ भी डोनेशन है, आप दे सकते हो, तो यहाँ पे आके आप दे सकते हो कभी भी। Thank you. Kelo council lam gene mei, student lam gene mei, zai anui wang aime leine, pilung ning zie du lei, ze ngka pi pe de lei. Tuai ma de lei, tingchu mai de lei, zarai de lei. Mai, aige anui Zeme Hills Rider benai Nianglo Longria Zeme Student Union bau ne ruai lu ze, aige haimena misuibe kela lei cheu mei, zene kanggiabe kela ngaibe chang ze, anui tei rua hera hangge, program teleube ge, anui haimena waibe ziegene, zane ge Nianglo puiname, haimena zu ngau lube ziegene du misui de lei. Ting lei sia da. Lele ze peting di da. Ting siabe ziegene, anui ram ga, mi dage, hereu kanzube wai mak lei. Lesu du, ting siabe ziegene, kedeirei ge, mak kane anui Assam ram ge. Lung kahereume, penui duanggame, penui ki tewsia nime, zane penui heura ramme, tewngga kam ni ze, lungdau lak ze bam dime du, misongga bam de lei. Pau ziegene, kekiebe ne, zane, kehungbe leine ne, pei du pat tat se lamui da, zane. Tingga kereu gu ma hi gum mene, anui bun du bun du dai ni lei. Ting lei sia da, haimena, mi ram ram lei wang dai zi kam, wang dai zi ne. Chuna anui pehî lak kai ze, anrai gu luage, hangkai ka du sa mak ge, haimena ram sia dai zi lamui lei. Kaze mâ pela ne sa lei de, bam gu dai lei stu, deu ti be ze. Namai ge Zeme rangria, zuitewme bau, deirei ge taruame bau. Nda keraibe ting ge, laisongme tew ze laisongme gu ge sangkeu kia ze sa de. Laisong kelua ge hemi ne, rukam ne ze, ticket chen sa kai mak ze bam dibe mai ge. Anui ram, Manipur mi ge ne du kang ya ge di di du ya, timi chai ze reu mak ze, mi ki sie ki ne ling gai lu ze, tew timi chai bam rang ge pei gai bei de lei. Chige, misongga ze, apai hemi du teiwang de lei. Zai, ketew kesak hegi neu hebi du, misongga ze, tei herua wang gai bei ze, laisong puina ramme, tew ai ra ga bam rabe ze, timi chai ze tew lu de lei. Chigum ze namai du, aigumbe tângeu, aigumbe tâtak ze wangchangbe de deu zik gene, aige Zeme, Nianglo ba rangriang bau ne, tandeu lu ngau lu beluigum ze, mâ ka'nggiabe, peize, peiwang dai ra hangge, penui du ning hereu ze ge. Kechei chei du ha gai ra hangge wangchang gai de lei. Mi wang ra hangge pei ra ngau lu lei, acheu se lau. I ningnui suage salia nei ba aigum lei. Kang kereu lu se tu, kai ra bam hangge teleu lamui lei. Hai kat tu kai ra bam hang teleu lamui lei, ngkai himreu du peidau du lei, chang du peidau du lei. Ningnui chi kang kereu benai ngkai pei tat tibe ge. Peduanggame, pemikdui ne lua ze, pedui zei ge, acheu ze zei du zei ta di ze, tew ra du ga ze, bam mai ra bam hang du ga ze, zai, apai heni du, kechei, kechei ni se du penui kai ra du ga di de, siakam, medui ne nai siakam di ge, ningnui peiwang gai dezaine. Hera ne ningnui ka'nggiabe benai, ningnui kefungbe, ningnui bata, kang kereu se du tew ndibe, ngkai se du tew ndibe, Hera ngai mak ku lei. Ningnui ngkai himreu pei gai mi ge misongga ze, ningnui hangge kahingnambe ngau gu lei. Aigumbe mpui ge pei gai ba ne, Hera ne chî kangkeu ku lei. Chidaze, Hindume sa mak, Christianme sa mak, Parase sa mak ze, ai ka'nggiabe ge, miduanggame ze ka'nggia ma pe mi a ngau sing lei kacheube, chibe ziegene, ningnui du i rangkau ge kadai de lei. Ai Kenu angka na, tewsi chime, kaningsingme, masai chime na pla na sakeu da. Ai mâ lam chi mak tewsu, bazar committee lam tew ze, lokat misui rasam, penui ne mata tew de, mata tew de, piai, misui be ziegene sakchu de, kui plak lesu, ze sapai de. Mai kage, zai kahereime chu, ninggeu ai zuame. Mai penui pum zua pa ze, hereu ze, penui ze bam sau ze, tewsang chui mak ze, pau ro ze bam ma. Penui peirei gerei ze, pei ze, Hera ne, penui kaningbe peirei gerei ze, kaime keu ai ze, penui kahegui peirei gerei ze, kaime keu ai ze. Mai kahereime hang ziegene penui pum peipat ze pau ro ze bam ma, aige team bau kang ge lei ze, Hera ne pei ngam me lau lei ze, ala tew ze, hang ai de ka lei. Nang ne pi lu mi. Nang ne nang mi ran chi rei mi. Ha? Zaine, anui sui sang de lei, nangnui tâtewbe ngau lu, nangnui peipat kaibe ngau lu ze, anui pei gaibe ze ntaku ne ga gai gu lei, be ning ai mak kei lei. Nang chui ge benai, a chui ge, aigumbe ne hi wang mak ku lua. Anui miram chu nga ra ngau gu lua ze, anui sui rabe hi lei. Miramme ne anui chu nga rabe mai, chang aibe mai dezai na, anui sui siabe, anui zatme, anui dage benai, anui ki kelak ge wangchangbe mai dezai na, misui sia ndibe chang gu de lei. Namai anui sui ze, anui enjoy tew ze right hangbe mak lei. Leuse du, penui duanggame ze, anui ranchi benai, anui ne tat ze mâ de tewchi lakbe ziegene, market kena leuse du penui hangge peichang ai gu lei, be ning ai lu ze. Anui sui sia, zai katru, kakelumbe, teri ze anui lei ze aipau program ze tew aibe kau de lei. Daze anui aipau tew aibe ze du, anui zatme chu ziemmename ne chî chang aibe program peichang ra hangge ra ne na mai de lei. Zaine anui tat ze wang rabe lei ze, anui pui tat hangge lei ze, nangnui lei ze ning pau ze kellum mai laube nangnui chu rang ai de lei. Hanggiabe bagi ngau kareube, mi nga ra yibe ta tew ra hangge, anui penui ne mâ ning chi lu ze, hege mai anui Ziemmenra ge, Gamer tribe zai Herangme Heleume ram ne aigum ze, mâ yibe champat kai ze, zai dingpat kai ze, mai Meram, ai Laisong, mai bazar kam gene, anui aipau tâtew ra hangge, penui ne, penui tâ penui ngeu sewai lu penui lei ze, penui ki ge bam lu ze, penui tâ penui ngeu tew ze bam kau ramme de lei. Meramme ne wang lu ze, mipuiname, mikam ramme, hereu ze, penui ki ga di, penui name ga di, kechai tew neu, karimnabe ramme misongga bam di. Na ya, nu program kam da de lei ze, nam ne kan tang rang ai le, nu ne, te chili lau ni mak teng sama na lei le, ne, chine ba zu da, le ba ba du mak da. Nu program da, ya da, ngua. Kang ngua mai yang ngua mi ngua mai yang de ta ta la. Nang ya a ya na. Ze wa wi di lo de si. Ze ke lu la na te la na ma de. Ya chen de ta na na na. Mi na chen de la da ya na mi du. Ta se di la de. Kam du ta ta. Isi da. Nam yang le ma ta che da mi da. Nang ami ra pe. Nang ami zing ya, ma mi zing ne. Nang ya be me ramme. Ai ga mi ki na me ramme. Ai lu mi ga mi. Ning dong mak pe, ning ching mak pe, ning chang mak pe de ne. Ami lu ge, mi ram ge. Am ge dong ga mi ga ngau ya ga ra pa ta, te wang mi zing ne. Cho, to bichak do, kuse, squash chi. Kuse, ya. Bok zi lo. Atak. Bok zi, atak. Okay. Ui, zun. Hello, ze. Na tak teu chu da. Sam le wang la da, sam le pachang ma la da. Kai. Gino. Ke, ke. Tu chu ke. Kai. Ke, tu ke. Rang ka se. Okay, okay, pe te mi te do. Nra na tam te ma. Anui gu video teleu ba teleu kam gu dang ka. Anui program a lui lu zang ka tak tew sang mai ra hangge. Aige kinam ramme, Laisong Catholic kelo ge rangriam bau ne. Tak ramme, gi ramme lang zum mai la da. Ka tak tew hangge, sabdam la da. Tak tew lu ze. Ze. Nang chu tew reu sa mai. Tew reu du ga la, pe mang lang gene. Thank you so much na. Zang ni ne lang zun mai la da. Ko zang nui, tak tew kie de nui. Zai da na. Ne zai ga. Wei, ko na ka lu tew nui. Ki nai na nui. Lo bi le, ki nui. Lo, ki nui. Cho, ka tak tew lu ze anui. Mai gu video ne, ai gene ending tew da. Tak tew kam, hai, mna tew lu ze anui te pa da da. Yap ziegene, cho, chi pe. Anui, chai na video. Program loi kam da. Ka chuna anui tak tew rang ge, anui gu brother. Ajay bene. Yes. Catholic kelo ge, Laisong Catholic Colony gene lang zun mai be ze hall ge. Tak tew pa kai lu ze tew chu rang ge, mban ki kala de le, gi ku de le, tew chu de le. Chalo. Ai gene anui gu video loi gu da. Zai ne anui namai tâtewbe leine ne rangge bi ze program success tew lu da. Nan chonai anui tatpat dai rabe next video. Anui chilame anui Upper Assam tat daime ne update tew da. Heimna kechum ne keloibe chang pie ne msui da. Thank you guys.